Buenos días, señor. Yasser Sputnik, vuestro nuevo asistente personal. ¿Pero esto qué mierda es? Artificial desarrollada en la madre patria. Asistente. Sí, señor. Inteligencia artificial. Sí, señor. De la mejor y más avanzada, señor. Y busca en Google. Problemas de presupuesto, señor. Ajá. Mi funcionamiento es perfecta. Ya. A ver qué haces. Soy Elvio Ramis, técnico de sonido y músico. Nací aquí, en Mendoza, en Argentina, pegado a la cordillera de los Andes. Aquí empecé mi andadura en la música, pero la vida tenía otros planes para mí y me trajeron a España, a Murcia, donde encontré mi lugar. Antes de hablar de música quería contaros algunas cosillas de Murcia. Una de las cosas que más me gustan a mí de Murcia es su gente y por eso elegí vivir aquí. Bueno, por la gente, por el clima y por todo lo que pasa aquí. Pero uno de los principales valores que tiene Murcia es la peña. En Murcia viven en paz, y remarco lo de en paz, 142 nacionalidades. La media edad de los que vivimos aquí es de 40 años, yo ya me he pasado. Otra cosa, por supuesto, el clima murciano. En invierno no hace mucho frío, en verano hace bastante calor, pero es un clima súper agradable para vivir. Ahora mismo estamos en una ola de frío, toda España está congelándose, ha nevado por todos lados y aquí tenemos una temperatura de 12-14 grados en pleno invierno. Y además también por el clima es una zona de muy buenos vinos. El Jumilla mola. La denominación de origen Jumilla está muy buena. No soy capaz de compararlo con los vinos mendocinos. No soy capaz de decir cuál de los dos es mejor. Pero igual que los vinos de Mendoza son muy buenos, los vinos de Murcia también. Y una cosa a destacar es que en el centro de Murcia está la fábrica de Agüica de Espinardo, como le dicen aquí. La fábrica de Estrella de Levante, que es una cerveza que está muy buena y a todos los argentinos nos hace acordar a la Quilmes. Para los gordos, para los secos, para los enanos, para los altos, para los que se descojonan, para los que no ven un pijo, para los que se pican, para los optimistas y para los pesimistas, para los que se portan, para los que están de bajón, para los de aquí, para los pastelosos, para los que te quieren, para los que no te quieren nada, para los que te quieren mucho, para los que pasan de tu cara, para los que te quieren un huevo, para los que habemos y para los que se han pirado. Hacho pijo para los murcianos. Por supuesto, otra de las cosas es que en Murcia hay grandísimos músicos y también buenísimos técnicos. Según muchos grupos con los que yo he trabajado y he podido trabajar, o artistas que han pasado por aquí por Murcia o que han tenido la suerte de contar con un técnico murciano, siempre dicen lo mismo. Los técnicos murcianos son los mejores de España. Haciendo amigos, señor. No hablé echando humo. Y una de las mejores cosas que te pueden pasar aquí en Murcia es que un murciano te diga: Acho, vamos a tomar unas marineras y unas estrellas en la Plaza de las Flores. Señor, nuestro asesor murciano lo pronuncia así. Acho, vamos a tomarnos una marinerica y unos quinticos de estrella en la Plaza de las Flores. Dilo tú. Acho. Y vamos con música. El primer grupo se llama Ruto Neón. Esta gente hace una música muy fresca, muy entretenida, son ellos mismos, son muy entretenidos, son una muy buena banda. Encontré este vídeo, hay muchos en su canal de YouTube, pero encontré este que me sorprendió muchísimo y me gustaría compartir con vosotros. Por ahí os dejaré el enlace en algún sitio.
dejaré el enlace. Bien temprano en la mañana viendo el sol salir. Otra noche voy perdiendo la cabeza sin poder dormir. Bostezo tranquilo, descafeinado. La reina del Nilo me ha señalado. Mis ojos, mi cuerpo no pueden descansar. Y aunque no estaba muerto, no pude resucitar. Ruto, don't worry, está controlado. Sonríe tranquilo, la tienes al lado. Viviendo a la espera, dentro de esta cueva. Cuando salga el sol, nos cruzamos en la puerta de la habitación. Y todo está bien. Pensando en mi vida me siento descarrilar. ¿Qué importan los sueños que no puedes alcanzar? Salgo del pozo, cogido a su mano, viviendo contigo, me siento sanado. Y aunque desespera esa larga espera, cuando salga el sol, nos cruzamos en la puerta de la habitación. Y todo está bien. No hay quien no pueda quererte, no hay quien no quiera besarte, no hay quien no pueda sentirte, no hay quien pudiera olvidarte, no hay quien no pueda quererte, no hay quien no quiera besarte, no hay quien no pueda sentirte, no hay quien pudiera olvidarte, no hay quien no pueda quererte, no hay quien no quiera besarte, no hay quien no pueda sentirte, no hay quien pudiera olvidarte, no hay quien no pueda quererte, no hay quien no quiera besarte, no hay quien no pueda sentirte, no hay quien pudiera olvidarte. ¿Cómo te tengo que llamar? Sputnik, señor. No. Sputnik. Ese es mi nombre, señor. Niet. Vas a ser Sputnik. Sí, ¿Ok? como usted desee, señor. El segundo grupo que quiero enseñaros es Carlos Voodoo y el Clan Jukebox. Carlitos y los demás son amigos. Es una banda que conocí hace muchísimos años. Son tremendos músicos. Ellos como banda, aunque tocan en otras bandas por separado, esta banda es una tremenda banda. Me fascina, me encanta todo lo que hacen. No paran de hacer cosas y no paran de hacer cosas muy buenas. Espero que después de esto escuchéis más de ellos. Si me preguntan dónde estás, si me preguntan dónde has ido a parar, tendré que ser honesto, decirles que hace tiempo que he perdido tu compás. Otro verano en el cajón, un leve amor
atención y pasas por delante. Te marchas al instante lejos de mi radio de acción. Yo me muero por volver a sentir el pulso eléctrico, buscando algo mágico, el rayo que nos parta en dos, con los perros románticos. Consulto en bolas de cristal, miro la estela que dejas en los demás, repito el acertijo, intento mantenerlo en pie, escribo en balas de papel, sigo cazando sombras en la pared, luchar contra el olvido es todo lo que yo soñé. Solo quise dejarme arrastrar por tu lado magnético, buscando algo mágico, el rayo que nos parta en dos, con los perros románticos. Surcando lo trágico, otro vuelco en el corazón, con los perros románticos. Buscando algo mágico, el rayo que nos parta en dos, con los perros románticos. Surcando lo trágico, otro vuelco en el corazón, con los perros románticos. En estaciones desiertas, detrás de todas las puertas, en cada puesta de sol, con los perros románticos. En las pinturas de guerra, tras la tormenta perfecta, en la siguiente canción, con los perros románticos. Un abrazo.